Nirashika mwijuru zosangayo umukiza azonyakira neza bikaze ivyo nkora nkiriha ngo bizorangirira aho kudapfa kuzokura nirashika mwijuru zosangayo umukiza azonyakira neza bikaze zomumenya zomuha
asezeranira by'ubuzima ariko uwo nifuza cyane ko tubonana umucunguzi waje yagiguze nzomumenya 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 azotisha mu kiriba kitane mu rugo anyabisi muzuzerane zoririmbana n'abera indirimbo ya musa ikiza cyane tubona umukiza azotisha mu kiriba kitane mu rugo anyabisi muzuzerane
dusabe umwungere w'ishengero Eglise des Frères en Christ aze hano arangiza ibikorwa bya hano, hanyuma tuca dusaba abajejwe kudufasha guterura ino seke baciye baba hafi kugira ngo duce dusohoka tukiberekeza hariya ku ruhavu. N'ubundi haza gutangura uyu mubiri uno muhisi, hanyuma haca hakurikira umuryango gusohoka, hanyuma haca hakurikira abubahwa bw'abashengero n'abandi bakozi b'Imana. Tubikore bityo mu rutonde muzaba mukoze. Data, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye cyane rwose, turagukengurukiye Data, uri Imana nziza, uri Imana y'urukundo, uri Imana igira neza, imbabazi zawe z'amahirwe udashira abantu mwiza, turaguhaye icyubahiro, turagupfukamiye, turagutaziriye Mwami mwiza. Nta n'umwe Mwami mwiza kwiyama gushima nkawe Mwami mwiza, birakubereye Mwami. Rero muri iki gihe Mwami mwiza turagushimiye ko wabanye natwe iki gice cya mbere Mwami mwiza. Turasabye Mwami ubandanye ufata mu mugongo, ubandanye uremesha Mwami umuryango wabuze, wowe wenyine niwe ubishoboye, Mwana w'umuntu niwe ubishobora Mwami mwiza. Kora ku mitima yawe Mwami mwiza, ubagirire neza, ugire neza umuryango, ugire neza iri shengero Mwami mwiza, utugirire neza twese Mwami mwiza, uzobukoze Mwami mwiza. Nacyo gituma Mwami turataramuje ikintu cyose kitakuvako mu izina rya Yesu Kristo, ntiyagira ububasha kugira kuri twebwe. Ibikorwa byose bisigaye uze kubana natwe Mwami mwiza. Urakoze Mwami, turagushimiye Mwami, turagukengurukiye Mwami ko wabanye natwe. Mu izina rya Yesu Kristo ukize Mwami wacu tubisabye, amen. Abaririmbyi baze hano, hanyuma duhamagare n'ababandi baje guterura isanga.